لجدنا، لجدتنا، ولأستاذنا، ولمشايخنا، ولجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، لإخواننا ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Kita bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe di ateueh permukaan bumoe Allah. Yang mulia guru kita bersama, Teungku Imum sebagai pimpinan hukum, serta dengan jajarannya yang ulôn muliakan, Pak Keuchik selaku pimpinan adat serta dengan jajaran adatnya, ulôn lakée meu'ah Bapak. Namun tidak dapat sebutkan satu persatu mengingat watée ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa penghormatan sedikit pun yang sangat ulôn tuan hormati. Kemudian Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang ulôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang ulôn tuan hormati, juga Bapak Camat dalam hal ini diwakili oleh Ibu Sekcam yang ulôn tuan hormati, kemudian Bapak Imam Mukim yang ulôn tuan muliakan, juga Pak Danramil yang ulôn tuan hormati, Pak Kapolsek yang ulôn tuan hormati, segenap unsur Muspikapus yang ada di kecamatan geutanyoe yang ulôn tuan hormati, juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, Teungku, Abu, Abi, Abon, Abah, Walid, Walidi, Ustaz dan Ustazah yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka berhadir yang sangat ulôn tuan hormati. Teristimewa yaitu untuk adik-adik ulôn tuan, adik-adik yang mengikuti sayembara PASI, yang mudah-mudahan akan menjadi anak yang saleh dan yang salehah di masa yang akan datang, berbakti kepada kedua orang tuanya, juga menjadi penolong di dalam kampungnya, insyaallah. Juga terima kasih ulôn tuan kepada gurée Teungku MC yang telah memberikan kesempatan bak ulôn tuan hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insyaallah, di akhir ka lôn tuan sampaikan, bina ilmu yang saat nyoe Allah peutingkat bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini seperti biasanya, sebelum ulôn tuan melanjutkan pembicaraan lebih jauh, juga tidak ada berbahagia maaf karena silap haba, silap kata, harus kontrol ucapan yang jeuet keu sakit hati kadang pribadi bapak ibu deungoe, leubeh perasaan kadang adik kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh ilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Nah, malam ulang-ulang kaji. Yang keulhèe, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Jeuet? Wah, jeuet tawoe. Pembagian hadiah di kali. Kemudian yang seterusnya, Bapak dan Bandung, karena berhubung keadaan, meunyoe jeuet, meunyoe hana jeuet, hana masalah cit. Nyoe permohonan daripada lôn tuan, para bapak-bapak, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, ibu-ibu. Nyoe lôn duek jeuet. Jeuet. Bismillah. Lakée meu'ah ibu, lakée meu'ah bapak, gurée-gurée. Lôn di ateueh, ibu bapak di muyueng, lôn lakée meu'ah, lakée meu'ah. Tanpa mengurangi rasa adab sedikit pun. Pakon lôn duek, karena keadaan. Poh 12 uroe bunoe, lôn tuan dari Aceh Selatan, Isya bunoe trok bunoe u Banda Aceh. Di agak terlalu lelah, jadi lôn duek nyan. Ai lôn duek. Iya, Bu. Nyoe lakée meu'ah, Bu. Lakée meu'ah. Allahu Akbar. Mangat ai duek dia. Ada ya? Kita mulai ibu bapak tuan ban bandum. Ban nyoe hana trép malam nyoe, insya Allah, poh 11.30, trép bèk na lé manusia inoe. Ada ureueng mantong, insya Allah. Dah lah ya. Ibu bapak dan tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah tujuan geutanyoe tapeugöt uroe membesarkan hari kelahiran baginda Rasul. Itu tak lain tujuan geutanyoe adalah untuk membuktikan rasa cinta dan sayang juga teuingat tanyoe kepada baginda Nabi. Sebagai bukti bahwa tanyoe mantong teuingat keu perjuangan Rasulullah, orang yang sudah membebaskan kita, ureueng nyang ka geupeuseulamat geutanyoe dari belenggu kekufuran, yaitu geumé geutanyoe kepada makam, kepada masa dan tempat yang paling mulia, yaitu dalam kita itu beragama Islam. Jadi, tujuan geutanyoe pertama untuk membuktikan bahwa tanyoe teuingat dan cinta ke Rasulullah. Lheueh nyan peue teungku? Oh lheueh nyan kakak ibu, agar geutanyoe nyoe meuteumé syafaat baginda Nabi. Sebab nyoe ulang kaji tanyoe ibu. Sebab na seubahagian syedara geutanyoe kakak abang nyang hana setuju ngon peue nyang tapeubuet jinoe. Mati-matian beliau-beliau nyoe menolak hal ini. Yaitu peugöt maulud hanjeuet, dan lain sebagainya tak boleh. Na syedara tanyoe seubahagian. Nyang keuneuk lôn peugah malam nyoe peue? Nyang mulod, mulod aju, nyang hana mulod, hana mulod aju. Nyang bèk karu-karu. Bèk paki-paki. Mumat mantong, "Lana a'maluna wa lakum a'malukum." Kami akan lakukan apa yang kami yakini benarnya. Tuan persilahkan melakukan apa yang Tuan yakini benarnya. Ha, gitu. Ya. Jadi lagèe nyan bèk karu-karu tanyoe. Kalau seandai bak sampéng rumoh tanyoe na syedara tanyoe nyang hana setuju ngon mulod, watèe tanyoe mulod, ujoe jak intat teumambu rumoh gobnyan, geupajoh peue han? Ha, gitu. Geupajoh, alhamdulillah. Meunyoe hana teungku, puwoe balek. Puwoe balek. Ya, ya. Oh, lôn teungku, lôn peugöt mulod atau hana lôn peugöt mulod teungku, ilôn teungku hana teuingat keu Rasulullah. Tapi peue cit, ilôn hana peureulèe syafaat Nabi teungoh di akhirat. Umpama, keu até tanyoe. Lôn teungku hana peureulèe syafaat Nabi teungoh di akhirat. Karena lôn di donya nyoe na seumayang, na majelis taklim, na lôn jak zikir, na lôn peubuet ibadah. Hana peureulèe lôn syafaat Nabi. Lôn berharap nanti adalah amal ibadah lôn ngon nyoe akan lôn tamong dalam syurga Allah. Kakak abang lôn tuan ban bandum malam nyoe, nyoe pribadi lôn tuan malam nyoe. Bapak, kalaulah dengan amalan kita yang kita lakukan setiap hari ngon nyan harapan tanyoe tamong dalam syurga Allah, mungkin barangkali abang jauh panggang daripada api. Jiôh that-that. Keu jeuet meunan, meunoe. Ada itu sebahagian ulama tasawuf itu menjelaskan bahwa na lhèe boh amalan yang hana nilai di hadapan Allah. Tak ada nilainya di hadapan Allah. Na lhèe boh amalan. Dan tiga amalan nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, hampir setiap hari kita melakukannya. Sama persis dengan peue yang disampaikannya. Ya kan? Meunyoe lhèe boh amalan nyoe nyang tapeubuet di donya nyoe, ngon nyoe singoh tawoe u hadapan Allah, kita persembahkan amalan ini di hadapan Allah, maka ibu bapak hana yum amalan nyoe. Kalaulah seandainya singoh trok tanyoe u hadapan Allah di akhirat, kemudian kita persembahkan lhèe boh amalan nyoe, kemudian kalau seandainya di keu Allah itu ada céng timbangan, tapeuduek lhèe boh amalan nyoe ateueh timbangan nyang blah neuen, tacok sayeuep lalat. Sayeuep lalat turi bu? Lalat tahu? Lalat. Lalat. Peue bahasa inoe? Angkeue lalat kan? Angkeue. Tacok sayeuep lalat nyan siblah, tapeuduek ateueh céng siblah teuk. Lhèe boh amalan bunoe ateueh céng siblah nyoe. Mantong brat sayeuep lalat nyoe di hadapan Allah dibandingkan dengan tiga amalan ini. Pertama, Toh Teungku amalan nyang hana nilai di hadapan Allah? Pertama, sembahyang yang kosong. Seumayang nyang hampa. Toh seumayang nyang hampa. Seumayang nyang kosong dan nyang hampa nyoe, ibu bapak droe ban bandum. Lidah tanyoe seumayang membaca rukun qauli. Anggota tubuh tanyoe seumayang membaca rukun fi'li. Namun hati kita tak pernah ikut sembahyang. Seumayang model lagèe nyoe kakak, seumayang model lagèe nyoe ibu, nyoe hana nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Di lampôh keudè taseumayang, até tanyoe di kaju. Di rumoh taseumayang, até tanyoe lam blang. Di meunasah taseumayang, até lam weue leumo. Bak masjid taseumayang, até tanyoe u kantô. Nyoe seumayang nyang model lagèe nyoe hana nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Apakah kita bangga dengan amalan ini? Apakah kita bisa berharap dengan amalan ini tanyoe akan selamat di akhirat nanti? Nyoe pulang pikir bak geutanyoe, ibu bapak. Oh Teungku, meunyoe teukeudi Teungku umpama jih seumayang kosong nyan hana nilai di hadapan Allah, hana manfaat. Jadi berarti bèk lé taseumayang, Teungku? Kon. Nyang seumayang teutap seumayang. Nyoe kon makna lagèe nyoe. Meunyoe hana nilai di hadapan Allah, berarti Teungku kan leubeh gèt bèk lé taseumayang. Kon, iji meunyoe kon itam gohlom teuntèe putéh. Bisa saja kunèng. Makanya nyang seumayang adék-adék, ibu-ibu, walaupun tanpa didasari rasa khusyuk di batin kita dalam melakukan sholat, jangan pernah sholat itu kalian tinggalkan. Ilôn bak dakwah ibu bapak kon pat mantong that lôn tekankan masalah seumayang. Karena ini yang pertama ditanyakan di hadapan Allah nantinya. Ketika tamong tanyoe u alam barzakh, ketika orang kampung mengantarkan kita ke alam kubur, selesai dikubumikan, lheueh geupeukubu tanyoe, akan sampai dua orang malaikat yang mewakili daripada Allah mempertanyakan. Pertama yang geutanyong, yang jawab pertanyaan pertama itu pun adalah amal solat kita. "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Soe Tuhan gata? Ada tanyong lagèe nyan. Yang jawab nyan kakak kon lidah. Yang jawab kon akal. Yang jawab ketika itu bukan hawa dan nafsu, tapi peucit. Yang jawab amal seumayang tanyoe. Alangkah bahagianya bagi abang-abang adék tanyoe nyang na tapeubuet seumayang. Ketika meuninggai tanyoe, malaikat geutanyong bak tanyoe, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Maka amal solat itulah yang akan menjawabnya, "Allahu Rabbi." Meunan. Tapi meunyoe seumayang tanyoe tan, eh kan? Igob azan bak masjid tanyoe teungoh meu'en layang. Inoe na meu'en layang? Hana? Na. Mak na ji. Adék-adék lôn nyang muda-muda, dek, nyang gohlom-gohlom kawin, peuék layang, peuék itu, tapi dengan dua syarat kalian boleh naikkan layang. Dua syarat. Pertama, bèk meutaroh bak layang. Bèk meujudi bak layang. Yang kedua, bèk tinggai seumayang. Kan jeulaih ya? Bèk meutaroh, bèk tinggai seumayang. Teungoh tapeuék layang, trok watèe asar, ikat layang siat, jak seumayang. Rot layang lôn Teungku, peugah bak ngon nyang hana seumayang. Takalon layang lôn siat. Lôn kujak seumayang. Meunyoe rot layang lôn, layang ka hana rot, meunyoe trok lôn keunoe lagèe nyan teuk ngon layang ka kukoh. Lagèe nyan jih. Dan seumayang bèk tinggai. Tapi kalian juga jangan itu lalè peuék-peuék that layang. Sehingga tuwoe awak nyoe yum meuh pih ka iék. Yum meuh iék hana pakèk taloe. Dia akan meninggalkan kita, adék. Jinoe 7 juta leubeh yum meuh. Mangkali 10, 70. Maté plat awak nyoe singoh. Setinggi-tinggi layang kalian naikkan, jangan lupa kalian harga emas juga sedang naik sekarang, ingat ya. Ingat ya. Adék-adék nyang gadih-gadih lagèe nyan cit adék. Nyoe yum meuh makin iék. Maka ini sebenarnya bencana juga bagi kalian seorang wanita, bukan bagi kami. Kon kamoe mantong. Oh, lôn Teungku aneuk lôn inong. Ilôn yue meuh ék bai ék keudeh Teungku. Bah ék yue meuh sabab lôn hana payah bloe jeulamé Teungku. Maka han ék ibloe soe mé, tanyoe mé. Jadi makanya nyoe adik-adik nyang gadih-gadih, jaga diri kalian baik-baik ya, jaga diri kalian baik-baik. Sebab kamoe di ketika yue meuh terlalu tinggi dan hana ngon peue kamoe bloe, sementara kamoe peureulée meukawen, maka kami akan mencari alternatif lain. Toh, ipudrop. Kamoe preh ipudrop, seulamat awak kah. Makanya meunyoe ipakat meurumpok bék teh. Nyoe kadang kok hana item cik ji pakat. Di mana bang minggu ini kita ketemuan? Ah, di Bandeng ya. Jaga diri kalian baik-baik. Ipakat bék tem. Dek, temuan kita lheueh akad nikah ho bang mé, bang mé tu. Ya nyan ni ji. Ai tateun tunggu. Ai tateun bak bék tadi. Kan ju. Jera awak nyoe tengok. Kai nyoe adik-adik, ingat. Dua ya. Bék mutaroh, bék tinggai suma. Nyang agam tanyoe nyang ka meukeuluwarga jeuet peuék layang Teungku, jeuet lé syaratnya. Pertama, bék mutaroh. Nyang keudua, bék tinggai seumayang. Nyang keulhèe, beulanja tinggai. Beungoh jok ju péng bak inong 300 nyan nyang meu'en layang. Hana masalah. Ibu-ibu meunyoe geujok péng beungoh 300 keu beulanja tanyoe siuroe, nyang meu'en layang lakoe tanyoe, na beungèh tanyoe? Ha, na deungoe, deungoe, deungoe. Di kamoe seubeutôi nyang inong-inong hana peureulèe that keu lakoe. Di kamoe peureulèe péng. Meunyoe na péng lakoe ho ibadah, ibadah keudéh. Dah hana iwoe hana masalah. Peureulèe péng kamoe. Kan? Maka, kalaulah seandainya tajak meu'en layang bapak, beungoh tajak seupôt tawoe, cok uroe tajak seupôt tawoe, beulanja di rumoh tan. Jajan aneuk sikula hana, teuma bu di rumoh hana mupat, péng sikula aneuk hana tatinggai. Inong toh nyang ék teun model lagèe nyoe, inong toh. Hana. Keutika lakoe sibuk ngon buet droe duek bak keudè kupi meu'en layang, kamoe nyang mita beulanja, han ék teun lé inong tanyoe. Maka inong tanyoe tincu babah até tawoe. Nyoe bèk meunyoe model nyoe tanyoe, bèk inong tanyoe, bèk inong tanyoe. Bidadari geupeutron lé Allah Taala dari dalam syurga, geuyue meukawen ngon tanyoe. Lagèe nyoe tapeulaku, wa buleuen, ék balek bidadari geutanyoe watèe. Kubah tanyoe. Teun. Pakai beulanja beuna, beulanja beuna. Bèk lalé. Dah. Itu. Sumbayang jangan pernah kalian tinggalkan. Mah hana khusyuk Teungku, mayang laju. Sebab geuh nyoe, lam ibadah nyoe kakak abang na dua yang mesti kita jaga. Nah, mesti kita tahu dan kita jaga. Pertama, tujuan ibadah. Yang kedua, hikmah atau fadilah daripada ibadah. Jadi, meunyoe hana tateupeue nyoe, ré tanyoe ibadah. Bisa saja kita tinggalkan satu ibadah. Nyoe dua nyoe mesti tamumat dan tapeumuphom, Bapak. Pertama, tujuan tanyoe ibadah, yang kedua, fadilah ibadah. Contoh laén, contoh bak laén. Lagèe contoh ibu bapak ya, umpama nyoe umpama deh, umpama ya. Tanyoe dari muda hana péng. Takeureuja na tapi hana iduek péng. Kon na aneuk muda lagèe nyan? Keureuja na tapi péng hana iduek. Keureuja keudeh, keureuja keunoe tapi péng tamong hana, keureuja lom kemudian bina, biaya, kadang-kadang teudong utang lom bak keudeh. Teuingat tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon keu lagèe nyoe that raseuki lôn, ya Allah." Kadang gohlom kumeukawen kadang. Soe teupeue kadang lheueh kumeukawen raseuki inong ijak bak lôn mudah raseuki lôn. Kon na biasa ureueng lagèe nyoe kak ibu ya. Watèe muda hana péng, lheueh meukawen kaya kon na? Na kan? Lheueh kawen kaya. Itanyoe muda hana péng, meutameukawen tu. Jeulamé mutang. Lheueh tameukawen kirai makin parah. Rukok hana mampu tabloe lé. Inong ka tincu-tincu abah bak tanyoe. Akhé buet cok keusimpulan, mungkin kadang gohlom na aneuk. Kadang meunyoe ka na aneuk mudah raseuki. Biasa cit na ureueng lagèe nyoe. Lheueh kawen hana raseuki, watèe muda hana raseuki, watèe na aneuk geubuka pintoe raseuki lé Allah. Tacok nyan. Tameuaneuk, lahé saboh. Meutamah. Tamah brat. Nyoe mungkin kadang dua boh baru timang. Peuaneuk saboh teuk. Awak bank jak luem tanyoe. Peuaneuk saboh teuk, ka lhèe. Honda-honda hana lé bak jaroe. Meuaneuk saboh teuk, peuet. Inong ilakèe plueng. Kona biasa kadang-kadang dah nyang lagèe nyan. Jadi keu nyoe. Kadang-kadang lagèe nyoe tanyoe ibu bapak ya, lhèe pakon. Itanyoe ureueng-ureueng hana ramé aneuk lhèe pakon. Jok kalon ureueng-ureueng kaya, jok kalon ureueng-ureueng kaya, saboh aneuk dua boh, lhèe boh. Itanyoe ureueng hana meutapih-tapih dan mita raseuki lahé laju-laju. Lhèe pakon. Kadang-kadang limong, nam, tujoh, lagèe jeuneurop pageue rumoh. Lhèe pakon ujoe keu peurati. Lhèe pakon lagèe nyan, hana buet laén kadang, ha? Maksud hana tateumiké, hana tateumiké. Hana tateumiké keunoe, hana tateumiké keudeh kadang. Lahé laju-laju. Lôn kalon, lôn peurati, keu makin brat meutapih-tapih, makin na laju-laju. Kadang-kadang hana tathèe. Jih golom gèt jih, nyoe kalon. Kadang-kadang nyoe pikiran, ai kalon dah tu. Pikiran jih nyoe. Tapi hana masalah kak ibu. Meuaneuk ju. Bèk teun. Bèk teun. Aneuk ju. Nabi akan bangga dengan umatnya yang banyak di masa yang akan datang. Tapi bang pikir-pikir cit biu. Geuh nyan. Malèe lôn ikheun lé gob teungku ka lapan droe aneuk lôn teungku. Peue dah malèe? Ada jok ada lakoe jih. Lakoe nyoe. Ijih hana peue peutimang gob dalam gampông agak ibu. Hana peue tapeutimang kheun gob. Teutap han seulamat tanyoe. Meunyoe tapeutimang kheun gob sampai maté hana teumé pajoh bu. Miet pajoh bu salah, le pajoh bu pih salah. Hana aneuk ikheun lé gob, na aneuk pih keunong kheun. Tanyoe hana aneuk ikheun. Tanggong. Tapah. Jam dua jago dah. Bèk pikir keunan. Tanyoe nyang ramé pih keunong kheun. Pi aat sagoe nyan. Makai tanyoe kakak peuteun lagèe nyoe. Meuaneuk ju. Meunyoe ikheun keu tanyoe seuôt. Bèk iem. Seuôt. Ka lahé lom macik ka pakon. Kon bak ramé dak ka. Na peulakèe bu meusaboh bungkôh bak kah? Na pucok lakoe kah? Nyek-nyek dah kah? Mana ni? Hana peue, hana peue piu. Bapak geuh nyan cit, kakak ju. Pokok idéh nyoe beuramé. Tapi bèk tuwoe cit jok bak dayah. Hana ngon peue kujok u dayah teungku, breuh hana rumoh teungku bèk karat that. Nyoe lheueh tan sapeue takarat cit laju. Lahé laju jra tanyoe. Teubiet jih. Dah. Lheueh tameukawen hana cit raseuki, dari muda meukawen hana raseuki, lheueh na aneuk hana raseuki, biasa jih. Meunyoe ka hék tuboh tanyoe nyoe, teutap eunteuk tameumita hana meuteumé raseuki, biasa teutap tajak bak abu-abu, tajak lakée amalan supaya mudah raseuki tanyoe. Abu, Abu jok lôn amalan lé Abu, hadeup dak udeb lôn kan. Dari muda jra sampai ka meukawen ka na aneuk lagée nyoe-lagée nyoe, tok udeb lôn Abu. Abu jok amalan lôn biôk supaya pintoe raseuki lôn geubuka lé Allah Taala. Biasa jih Abu meunyoe teukeudi geukalon ureuëng nyang lakée amalan nyoe ureuëng nyang na seumayang, ureuëng nyang carông baca Quran, biasanya akan diberikan itu surah Al-Waqiah lengkap dengan tarekat-Nya. Yang kita amalkan setelah asar, lheueh seumayang asar. Tapi meunyoe geukalon lé Abu nyan teuk tanyoe hana carông baca Quran, mayang sigogo na sigogo tan, biasa geujok kon surat Waqiah, peucit istighfar. Ah, nyoe baca 100 goe simalam. Istighfar. Istighfar tu, astagfirullahalazim. Lheueh geujok nyoe ka baca, lheueh maghrib, isya ka piôh, ka seumayang isya, ka istighfar. Istighfar tu. Nyoe kadang-kadang tamai. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Lam até ceuradak dulu, ya Allah. Meukuboh babah na istighfar. Seureutôh goe. Sibuleuen ta istighfar, hana mubah. Keuliatan nyan mungkin sibuleuen teuk kadang. Tahayak sibuleuen teuk, ilakée cre inong tanyoe pada nyoe. Nyoe hana keumah. Sibuleuen teuk, lhée buleuen ta amai, hana teubuka pintoe raseuki. Yakin keu awak nyoe, pasti tatinggai istighfar. Nyan abu-abu nyang jok istighfar tapeugah sulet. Hana jeulaih abu, hana jeulaih. Dubnoe ta amai hana cit mudah. Padahai kon abu hana jeulaih. Kon raseuki tanyoe hana mudah. Tapi peucit kita sendiri yang tak tahu tentang amal ibadah yang kita lakukan itu. Iji tujuan nyoe beuna, fadilah akan datang. Tujuan tanyoe istighfar, tujuan tanyoe istighfar, bék tabalek-balek. Bék fadilah jeuet keu tujuan, tujuan jeuet keu fadilah. Anco ibadah tanyoe. Tujuan tanyoe istighfar peue? Untuk lakée ampôn. Fadilah beristighfar atau faedah beristighfar mudah raseuki. Sementara fadilah, beumuphom, ini hak prerogatif daripada Allah. Mau Allah berikan, alhamdulillah. Mau Allah tak berikan, istighfar yang tujuan lakée ampôn tetap lanjut. Meunan jih. Oh, ngon sabab istighfar umpama jih mudah raseuki, itu bertanda Allah ingin kita bersyukur. Oh, ngon istighfar nyoe berarti Allah hana geupeumudah lam raseuki tanyoe. Bertanda Allah ingin tanyoe sabar. Begitu. Lagée nyoe keu seumayang. Ya kan? Tujuan tanyoe seumayang ialah untuk menyembah Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana kamoe ciptakan jin ngon manusia kecuali untuk seumah Ulôn, kheun Allah. Untuk seumah Allah. Sementara fadilah seumayang, bisa saja Allah berikan tenang hati, bisa saja Allah berikan lapang udeb, bisa saja fadilah seumayang nyoe alam di alam barzakh mangat, bisa saja di akhirat tanyoe tamong syuruga. Fadilah nyoe hak prerogatif Allah. Meunan, seumayang nyang hana khusyuk, seumayang nyang hana khusyuk, tujuan akan tercapai, tapi fadilah barangkali tak akan pernah kita temukan. Yang penting dalam saboh ibadah adalah tujuan. Maka jangan sekali-kali adek awak nyoe tinggai seumayang. Apalagi yang mantong muda-muda. Jangan kalian bikin hidup ini lelah di hari tua kalian. Bék tapeujeuet uroe tanyoe jinoe nyoe hék singoh watée tuha. Peujeuet hék teungku, geuh nyoe. Yoh mantong teuga, yoh mantong muda, yoh mantong mangat, yoh mantong timang, han tapeubuet seumayang. Takeuneuk tobat umu 50 thon watée singoh. Jadi seumayang nyang ka tatinggai jinoe, umu 50 tanyoe taubat singoh di hadapan Allah. Na wajéb qadha seumayang tinggai peue han? Lam mazhab Imam Asy-Syafi'i menjelaskan bahwa ibadah yang wajib meunyoe tinggai wajib qadha. Ibadah yang sunnah meunyoe tinggai sunat untuk taqadha. Dari umu 15 thon tatinggai seumayang sampai umu 50 thon, 35 tahun kita tinggalkan salat, menangis di atas sajadah, jeuet cupat. Isuma tika seumayang tanyoe atau musala tanyoe, apakah seumayang nyang ka pernah tatinggai akan glah daripada tanyoe? Tetap tidak, adek. Wajéb taulang balek singoh. Ulôn singoh teungku, meunyoe teukeudi lôn qadha seumayang teungku kan, singoh umu 50 thon singoh lôn qadha ju. Siuroe 100 boh watée. Umu 50 thon taqadha siuroe 100 boh watée. Ilap lambung maté. Allahu Akbar. Na 50 rakaat aju ilap. Maté. Deungon taseumayang seulamat. Tak mampu kita nanti. Kamoe nyang ka tuha jinoe dek kamoe geuh meunyeusai pakon kamoe tinggai seumayang. Ketika tubuh kamoe ka leumo, penyakit menggerogoti tubuh kami sekarang. Baru sadar kami seumayang le that mantong tinggai, tapi sekarang kami tak mampu lagi mengqadanya. Bagaimana keadaan kamoe singoh watée meuninggai sementara seumayang mantong na? Oh, lôn Teungku, lôn bayeue fidyah singoh Teungku. Lôn tulak kafarah Teungku. Inoe na bayeue-bayeue fidyah? Tulak-tulak breuh? Na kan? Ilôn kubayeue fidyah singoh Teungku. Fidyah nyan kon untuk bayeue seumayang. Seumayang hana bisa bayeue keucuali qadha. Man fidyah nyan keupeue cit Teungku? Fidyah nyan bayeue denda desya tinggai seumayang. Contoh, lôn tinggai seumayang leuhô. Trok watée asar lôn qadha. Lôn tinggai seumayang leuhô, tamong watée asar lôn qadha. Nyan seumayang lôn tinggai ka glah peue gohlom? Ka, ka lheueh lôn qadha. Desya lôn tinggai seumayang leuhô bunoe, mantong peue hana lé? Mantong. Desya lheueh taqadha nyang kakak ibu, mantong nyang desya tatinggai nyoe keuh tabayeue deungon fidyah. Seumayang hana bisa gantoe ngon fidyah. Kalaulah salat itu bisa diganti dengan beras, mangat that ureueng kaya. Tinggai peusan bak aneuk, "Nyoe yah na yah seumayang. Nyang keudè peunayong dua boh ka kubloe ka bayeue fidyah seumayang yah." Mangat that ureueng kaya. Fidyah nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum. Baik seorang teungku, sidroe ureueng gasien, sidroe ureueng awam, sidroe ureueng kaya, teutap boh fidyah. Pakon? Karena untuk tagantoe desya tanyoe tinggai seumayang, walau salat sudah pernah kita qadha. Gitu. Boh. Kon untuk seumayang, kon untuk bayeue seumayang. Makanya adék-adék lôn tuan manoe, bèk tinggai seumayang. Bèk tinggai seumayang. Jadi kon untuk bayeue seumayang, ka tabayeue fidyah, tulak fidyah. Nyoe fidyah seumayang mak lôn meulang nunggu, nyoe fidyah mak lôn meulang nunggu, nyoe fidyah mak lôn meulang nunggu, ngon lôn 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 nyoe fidyah mak. Berarti ka glah mak tanyoe dibilang seumayang. Desya tinggai seumayang glah. Nyang seumayang mak tanyoe nyang ka geutinggai kiban. Bagi kitalah seorang anak untuk berbakti kepada orang tua, kita qadha salat daripada ayah dan ibu kita itu. Nyoe kiban taqadha seumayang yah sementara tanyoe tan habéh. Maka Imam As-Subki itu dalam kitab I'anatut Talibin nyang geupeugah peue? Imam As-Subki peugah, boleh bagi ahli karabatnya mengqadha salat daripada ureueng nyang ka meuninggai. Jeuet. Beliau pernah melakukan hal itu. Maka jih nyoe kakak ibu-ibu dan teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Seumayang adék-adék bèk tinggai. Singoh ka tuha ka payah, ka brat. Oh, lôn lagèe nyoe singoh Teungku, ka trok umu 50 singoh kon. Lôn qadha seumayang, saboh watèe, saboh lôn qadha, saboh lôn peubuet, saboh lôn qadha, saboh lôn peubuet, saboh lôn qadha. Ka jeuet. Mayang leuhô taqadha leuhô, taseumayang asar ilèe, taqadha asar saboh, mayang maghrib. 35 thon nyang ka tatinggai seumayang. Meunyoe taqadha saboh, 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 lam saboh watèe, butuh waktu juga 35 tahun untuk selesai. Makna jih peue? Beuna umu tanyoe 85 thon baru selesai taqadha seumayang. Sementara umat Nabi Muhammad nyoe abang, umunya yaitu seutôt biasa jih ghalib lagèe umu Nabi Muhammad. Padit 63 thon. Ujoe kalon umat Nabi Muhammad meuninggai. Rab rata-rata di ateueh 60, di barôh 70. Rab rata-rata. Oi lôn na Teungku i gampông lôn idéh nunggu ka 100 thon umu Teungku. Beutôi. Tapi meunyoe ka tuha-tuha ka trok 100, 120, nyan hana jeuet keu ureueng lé, ka jeuet keu barang anti. Ka mulai ramah-ramah macam tu gajah guda, bak aneuk ihui ayah, bak aneuk ihui mak kadang-kadang. Tanyoe kon ghalib, tanyoe kon umu lagèe umu baginda Rasul, 63 tahun. Meunyoe taseutôt umu Nabi, malam nyoe na umu tanyoe 50 thon kakak abang umpama, padit thon teuk tanyoe? 13 thon teuk. Jih 35 thon taqadha ho. Meunyoe na umu tanyoe umpama malam nyoe 60, padit thôn tu? Lé. Meunyoe na umu tanyoe malam nyoe 62 thôn, 11 buleuen, 29 uroe, padit uroe tu? Kon singoh beungoh maté ya. Jadi pajan taqadha seumayang. Jadi makanya adik-adik lôn, bèk tinggai seumayang, dik, bèk tinggai seumayang. Seumayang. Sebesar apapun maksiat yang sedang kalian lakukan, sebesar apapun dosa yang kalian lumuri, kalian itu dengan dosa itu, jangan pernah kalian tinggalkan sholat. Bèk tinggai seumayang. Bèk tinggai seumayang. Jeuet that tanyoe singoh. Dah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeuet. Ilôn Teungku ka mulai lôn seumayang jinoe Teungku. Tapi até lôn imeu'en ho laén. Kiban cara Teungku lôn seumayang nyan beukhusyuk, beumangat até lôn Teungku, supaya na fadilah singoh di hadapan Allah. Bagaimana caranya Teungku? Geunyoe. Sigohlom tanyoe seumayang beukhusyuk nyoe kakak ibu tuan, beutateupeue ilèe khusyuk nyan peue. Nyoe kon makna lôn peurunoe inoe lôn ka khusyuk kon. Hana tanyoe teungoh tameurunoe-runoe cit. Jadi, bèk tapreh hana maksiet lé tanyoe baru tatam maksiet, hana pajan tatam maksiet. Bèk tapreh tanyoe nyoe beumemang ka gleh baru tapeurunoe gob, hana pajan timang kakak abang tuan bandum. Maka lam agama tanyoe peue, amar ma'ruf nahi mungkar itu bukan cuman pada teungku, tapi bak umat Nabi Muhammad. Yang kalian akui diri kalian umat Muhammad, wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi apabila nahi mungkar yang tapeudiyeu, bahkan kita mendukungnya, kita mengakui bahwa diri kita umat Nabi Muhammad, ini ialah pengakuan pendusta adanya. Contoh, umpama, peugèt konser. Nyang tam teungku-teungku mantong. Seubeutôi kon teungku tong nyang wajéb tam. Na saboh-saboh teumpat, ureueng teungoh meutaroh-taroh geulayang imeujudi nan. Meunyoe hana teungku, berarti lanjut laju, beuna teungku tukang, nyan kon keuwajiban teungku mantong. Meunyoe tanyoe tateupeue tanyoe umat Nabi Muhammad dan ingin diakui diri kita sebagai umat Nabi Muhammad di akhirat nanti, wajéb walaupun tanyoe kon teungku tatam peubuet maksiet. Lôn maksiet teungku, kiban teungku, hana peupreh tanyoe hana maksiet, tatam maksiet. Bahkan geupeugah lagèe nyoe, sidroe ureueng teungoh ceumeucue, na pancuri laén troh keunan, wajéb tam pancuri laén. Meunyoe hana, dua boh desya pancuri. Teungoh taluem kaméng gob. Kira rot jih na cit awak luem. Buet keunan. Cok kaméng bang. Bèk kacau. Hareuem. Mai bang, lôn laén. Meunyoe tapeudiyeu jih cok kaméng, tanyoe pih cok kaméng, dua boh desya tanyoe. Desya cok ata gob saboh, desya tapeudiyeu maksiat di depan mata itu satu. Maka meunyoe na ureueng gampông jak tam aneuk tanyoe umpama meu'en-meu'en duek-duek, saho-saho ngon agam bak binéh panté. Ataukah na kadang-kadang ureueng-ureueng jak tam aneuk tanyoe teungoh duek-duek atau bonceng-bonceng ngon agam nyang hana layak umpama jih ditam. Itu bukan maknanya kami marah kepada anak kalian. Tapi peucit, kami sedang membebaskan diri kami daripada kewajiban ketika ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Bèk tapeugah bak gob, peutam aneuk lôn, mandum tam aneuk kah. Hana peue urusan aneuk lôn, bah lagèe nyan aneuk lôn. Ih, kamoe kon kamoe tam beumubah aneuk awak nyoe, kon benci kamoe keu aneuk awak nyoe, kon. Kamoe tam nyan supaya glah kamoe di akhirat singoh. Mandum tanyoe mukmin wajéb. Jak meunan. Bèk bang meujudi bang, peue urusan kah? Kon urusan lôn, ilôn kutam mantong. Bèk bang meujudi lagèe nyan. Supaya glah tanyoe di akhirat singoh. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, marit tanyoe malam nyoe tentang khusyuk mangat ibadah, bukan makna jih lôn ka khusyuk taseumayang, han cit. Lôn sama cit teungoh lôn meurunoe-runoe saban lagèe ibu bapak malam nyoe. Yang pertama, beutateupeue ilèe peue khusyuk. Khusyuk itu apa? Khusyuk itu kan bahasa Arab. Meunyoe bahasa tanyoe peue khusyuk nyan Teungku? Kalau bahasa laén yaitu bahasa tanyoe konsentrasi. Kalau bahasa laén dari konsentrasi peue? Fokus. Ah, fokus, fokus lah, teungoh malam. Tak masalah. Laén dari fokus na? Ka jeuet nyan tong. Ada seumiké lé. Fokus, konsentrasi. Ketika kita melakukan satu perbuatan, mata tanyoe keunan, babah tanyoe keunan, jaroe tanyoe keunan, anggota tubuh, dan juga pikiran kita ke situ. Contoh yang paling mudah. Tanyoe ureueng ceumeucop bajée, ureueng cop bajée. Ketika lheueh tagunting bajée, tacop. Watée tacop nyan kakak ibu, pikiran tanyoe ho, bak bajée nyang teungoh tacop peue ho laén? Bak bajée, nyoe keuh nyoe khusyuk. Pakon bak bajée, bak buet-buet luwa lagée nyoe item até tanyoe khusyuk? Pakon bak ibadah hana item? Seubeutôi kon hana item, tanyoe han tatem. Kalau tatem item, meuhan tatem pat item. Contoh. Jadi cara jih Teungku kiban untuk supaya até tanyoe Teungku lagée nyoe. Pertama, tapeuseuit até nyoe kakak ibu, sebab até tanyoe mantong kleuet. Ibarat jih lagée nyoe. Nyoe contoh mantong. Itanyoe tajak u kaju, pat kaju inoe? Tiba tanah tunyok, keudeh bah. Itanyoe tajak u kaju. Jak bantu syedara tanyoe peugöt pesta. Kawin aneuk gobnyan. Kawin aneuk gobnyan. Ka? Lheueh tabantu lhèe uroe lhèe malam tabantu keureuja, uroe keuneulheueh ka lheueh acara takeuneuk woe. Tajak u likot moh. Meunan tajak u likot moh takalon lam geurupok atau lam umpung manok, le manok gobnyan. Talakée. Makcik, jeuet makcik jok aneuk manok lôn meudua neuk. Lôn keuneuk peulara idéh di lampôh keudè. Tapi meunyoe makcik jok bèk agam bandua, enteuk LGBT jitrok keudéh. Makcik jok inong sineuk, agam sineuk. Singoh meunyoe ka itôh aneuk singoh, céh aneuk singoh, lôn jok makcik sineuk. Lôn sineuk. Nyang laén jikeu peunyakét. Jeuet, jeuet. Cok tanyoe manok di kaju dua neuk. Puwoe keunoe u lampôh keudè. Keutika trok u lampôh keudè keunoe manok nyang tapuwoe, tapeuleueh peue takurong? Takurong ilèe kan? Cok umpung, takurong lam umpung, tajok umpeuet. Kemudian meunyoe iteubiet, tacok, tapasoe lom. Kemudian iteubiet lom, talét, tacok, tapasoe lom. Sampai takurong nyoe, yaitu leubeh kureueng 3 minggu 10 uroe. Le 10 uroe takurong, tabuka umpung, watèe iteubiet, na payah drop manok nyan untuk tapeutamong lom? Han, itamong keudroe pakon, ka itupat dan ka seuiet. Lagèe nyoe keu até tanyoe. Até tanyoe payah takurong. Meunyoe han takurong, han item. Bukan khusyuk konsentrasi itu semudah membalik telapak tangan, tidak. Kiban cit tapaksa dan tausaha. Tengok taseumayang di gampông lampôh keudè. Allahu Akbar. Ka u pesantren até tanyoe. Ka lheueh pajoh bu aneuk lôn peugohlom, nyang ijak beuet jibunoe pakai pajoh bu peugohlom, nyang Fatihah baca aju. Nyang ka aneuk teuingat. Nyang watèe ka lagèe nyan kiban Teungku, cok até puwoe balek, ibarat jih manok ka lheueh, cok puwoe balek. Padahai lom umpung lom. Até iplueng, tamong lom. Jak lé u blang, peukatok awak seumula peugohlom, peukatok awak seumula peugohlom. Tamong lom, tarek, ho keunan keunoe. Teubiet bak keudè, ho, ho, keunoe. Peutamong. Tadi ka sabe-sabe tapeutamong biasa, tapi ho keunan bèk kheun. Bèk deungoe Allahu Akbar, teubiet até nyan ho, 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 ho. Bateue seumayang. Nyan lôn kheun. Tarek lé. Plueng lé, tarek lé, iplueng lé, puwoe lé, iplueng lé, puwoe lé, iplueng lé, puwoe lé. Ketika ka biasa tapuwoe, dia terbiasa. Ketika terbiasa, maka bisa. Lagèe nyan jih kakak abang. Dah ya? Kemudian, supaya até tanyoe bèk teuga taiplueng Teungku, kiban cara jih? Bèk teuga taiplueng, kiban cara? Lagèe nyoe. Itanyoe nyang mantong posisi bak makam syariat nyoe kakak ibu abang, itu kita itu baten tanyoe mantong galak kepada yang bagus-bagus. Até tanyoe mantong galak kepada nyang gèt-gèt. Makai pakon meunasah lagak geupeugöt supaya mangat até inan. Makai tanyoe meunyoe teumpat seumayang di rumoh beumangat. Adak jeuet musala tanyoe atau ika seumayang tanyoe nyan, atau seujadah tanyoe nyan, beumeugabus yôh, watèe tasujud ah mangat. Allahu Akbar, mangat keuneng tanyoe. Kita kheun, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Mangat. Até tanyoe cit galak kepada sesuatu yang bagus. Begitu. Peue masalah nyoe? Itanyoe na moto. Na moto gob leubeh lagak daripada moto tanyoe. Galak tanyoe keu moto gob. Galak. Tanyoe na rumoh, tapi takalon rumoh ngon tanyoe lagak, teutap galak tanyoe. Itanyoe na inong, takalon inong gob putéh. Galak cit tanyoe. Takalon inong tanyoe ijo, umpama. Dubiet keudeh bak keudeh takalon inong ngon tanyoe, ah, lagak. Sebab sifat galak nyoe manusiawi. Itu fitrah. Tak bisa kita tahan dia. Hana bisa tateun. Cuman sifat lagak nyoe hana geupeudesya, sifat galak nyoe hana geupeudesya lé Allah Taala. Sampai kapan? Sampai kita itu membentengi atau memfilter galak nyoe dengan akal adanya. Maka Allah geupeugah sifat galak. Kemudian geupeugah sarengan akal. Lheueh nyan geupeuteubai iman dikeue nyan. Maka tanyoe nyang galak, meunyoe le akai, tapeutimang akai, maka cuman sebatas galak, tapi tak ada rasa ingin memiliki. Maka na sidroe ureueng lagèe nyoe kadang ban ikalon galak ikarat laju, nyan berarti sarengan hana paih lé. Nyang keu nyan payah gantoe sarengan. Lagèe nyan. Galak cit galak, dan nyang kiban galak. Mailul qulub, condrongnya batin seseorang hamba itu kepada yang bagus-bagus. Beda ngon ureueng di ateueh-ateueh tanyoe, abu-abu tanyoe. Bak makam tarekat, hakikat, makrifah, lain sebagainya. Mereka sudah sibuk bertajalli dengan Allah Subhanahu wa Taala. Sementara tanyoe, model-model tanyoe, nyang jeureunéh biôh. Ha kan? Lagèe nyoe keuh lam seumayang nyoe. Beulagak teumpat seumayang tanyoe. Beutimang, walaupun di rumoh. Bèk taseumayang, watèe lheueh taseumayang, Allahu Akbar, nyamok ipopo. Nyamok. Lubuk idong bak bintéh, lhèe neuk ka mirah punggong. Tanyoe maté keunan, doa Fatihah baca aju. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nyoe deuh seumayang mantong, jinan tu kupéh maté, nyoe soi jak. Rahmanirrahim, Maliki Yaumiddin, até keunan. Kita sujud gèt-gèt, dah sujud seumayang bak ipo. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum," "Assalamualaikum." Bing. Lam seumayang cit ka nyan diingat. Ya kan? Pakon? Mata jendela hati, telinga jendela hati. Apa yang dilihat oleh mata, yang didengar oleh telinga akan masuk ke dalam hati. Maka tanyoe jak jamaah ibu, bèk bak leukong gob takalon. Kata ita mau lati. Leukong ngon tanyoe lagak. Ya Allah, ya Tuhan, aku nyang keu lagèe nyan hawa taduek leukong, ya Allah. Fatihah baca aju.